Мишо һәм Робин. Күңелле һүрәттәр. Афарин, Мишо! Һинең шундай һәләтле икәнеңде белмәй инем. Ой, ғәфү ит, Мишо. Ҡамасауларға теләмәгәйнем. Опля, Айыухан! Эй, Айыухан, һин тереме ул? Яҡшы булғас, һәйбәт. Айыухан, ә һин нимә килтерҙең ул? Өйҙөң мөйөшөн буярға теләйһеңме? О, ҡалай ҡыҙыҡ. Һиңә Миша менән Робин ярҙам итһендәр тиһеңме? Йә, нимә тиерһегеҙ, малайҙар? Ярҙам итәһегеҙме? Улайһа, алға! Өйҙөң мөйөшөнмө? Ярай, бик яҡшы. Биҙрәлә нимә икән? Буяу тип уйлайым, шулаймы, Айыухан? Эйе, Робин, Айыухандың буяуҙары ниндәй төҫтә икәнен минең дә белгем килә. Аһа, аҡ буяуың бар. Һарыһы ла минең яратҡан төҫөм. Ә бына зәңгәре. Зәңгәр төҫтө лә мин бик яратам. Тағы ла яратҡан ҡыҙыл төҫөм дә бар. Иң башта ҡайһынан һайлайһың? Оу, Айыухан, Робинды буяп ҡуйҙыңмы? Робин, һиңә зәңгәр төҫ бигерәк тә килешә икән. Ҡалай матур ғына Мишо. О, малайҙар, һеҙ шундай шаян. Ҡарағыҙ, ә Айыуханға яңы төҫө оҡшай ахыры. Ҡыҙғылт һары төҫө бит. Ҡыҙыҡ. Бик матур төҫ килеп сыҡҡан. Һарыһы ла, ҡыҙылы ла бар, эйеме? Дөрөҫ. Ике төҫ ҡушылһа, өсөнсө өҙөр яңы төҫ барлыҡҡа килә. Ҡыҙыл менән һары ҡушылһа, ҡыҙғылт һары төҫ була. Шәп, Миша. Һин ҡыҙғылт һары булдың. Аҡ булһаң, бик мөләйем күренәһең. Ә көрән төҫкә ниндәйҙәре кәрәк? Белмәйем. Һарыны ҡушып ҡара. Ғәфү ит, Робин. Йәшел төҫ тә һиңә бик килешә. Бәлки, ҡыҙылды ҡушырғалыр? Булды. Шулай итеп, зәңгәр, һары һәм ҡыҙыл төҫтәрҙе ҡушһаң, көрән төҫ килеп сыға. Дөрөҫ, Айыухан. Хәҙер бөтәбеҙ ҙә ҡыл ҡәләмдәрҙе алабыҙ ҙа буяй башлайбыҙ. Был көнөбөҙ мажараға сағыу булды. Хушығыҙ!